Hás gorí mor báiyain, iín de asé midiyar hóbor no. Onorá tulibar cómot ze midiyar hóbor no óile saá cíti ore no tuilló. Iín de asé Facebook, tarár iktiyari Facebook. Íbar mon mani mon góth lekíyore, ARF news, Burmese news buli hoiyóre iín de asé tulédde, iín de asé honó Burmese news no, honó kiccú no. Iín ítara zibá lekí íbar iktiyari Facebookor page, buijjó né? Iín de asé sóiyi hóbor no. Iín mon góth ítara leké de. Zar zar Facebookor page or maze te te mon zendilla hondilla lekí fare. Iín honó midiyar hóbor no. Iín onorá midiyar hóbor buli thári de asé, eçé loi ano de, yián golot. Golti sáñte iínoré torjoma gorí diya za. Ar moto iínoré zará leké, ítara fúniyóre thatta goré, thatta mozak goré, buijjó né? Eçé hodin ARSA samberáiyóre thiañ hamar de asé, aññí yar age hoilam onoráre. ARSA samberáiyóre ebbere, ARSAr ebbe tarár ebbe hoillar tukura. Eçé koumor moddé endilla ador dehái, support deháiyóre, iíne hodin foicá hamar de asé. Aññí yar age bout bar hoi de asé. Ehón abbar hoi di. ARSA ye ziín de asé, ehón goronor bútore Mog bagi zalem ókkol loiyóre maramari gorér. Iínor foto, iínor video, iín loiyóre dura duri goríyóre de asé, tará foicá hamaibolla ar uggúa mouka failo diya. Ar uggúa mouka faile de, thaim honnúa loi, ARSA ye óre de asé, dúl dafa maredde, Mog bagire, íba mouka faile diya. Taile ki ARSAr torfóttu aijjó, endilla gorí de asé, tarár Twitter or account asé, endilla Facebook or page asé, endilla tará tuille de nái. Tará endilla no tulibo. Kiyólla iín tulile, ítaralla buli ar iín ekkán document sobut boni zagói duniyar montú, ziyán óre de asé ducmon ókkole loiyóre, tarár uore abbar ulda fit goré. Zone, te iín tará buzí fare, tálla tará no tulé. Te iín hodin ódde thiañ foicá hamar de, eçé ARSAr supporter golai golai re. Manúic iíne de asé, video iínoré tarár egana gucítti loi, eçé asé tarár egana guccí. Buzóne, ítarattú loi, eçé baáre nelaiyóre de asé, ítara foicá hamaibolla buli, ei sóiya hode ARSA ki mara marer, en gorer, on gorer. No marer de no marer, maró foribó, maribó yó. Lekin eçé social media maze lamai diyóre de asé, maincé iín loi dura duri gorí de asé, ítarar honó faida nái eçé. Ítarar nuksan baade, buijjó né, hókkor jamator eçé honó faida nái. Faida ítarar, zará hín loire thiañ hamar, ei sóiya hode thiañ do, agottú na beci beci modot goró, en goró, on goró. Ei aibettu ar dhahattú group asé thiañ tule de, buijjó né? Ó bazi ókkol, iín de asé, onorá añárattú gom gorí buza foribó. Iín social mediar harbar. Hotá buzón, eçé sokol dehá no za. Zar mon mani hotá hoi zargói, tuñí nize no sino, aññí nize no sini, íba ki Hindu naki Musolman? Hindu loi Musolman honó sinno uddá nái. Íba ARSA naki oinno jamat, sinno uddá nái. Te iín de asé, endilla onorá hóbor agori tuilte, kena saá cíti ore tuilló, Allah de asé, endilla dukabazi daga ottú basai rakók, endilla killing kiccú ókkolottú Allah hefazot gorók, hókkor jamaatore Allah hefazot gorók. Modinar bútore de asé, fúnor onorá. Zobordos marer Mog bagire. Buijjó né, Allah de asé tarare hár kodomor maze, hár muhurtor maze zitaban dua goró. En no de video hín loire de asé, eçé añára social media maze de asé, Twitter maze Google loi banguri, enguri de asé, mai koumore de asé, fitna giya gori de, thiañ hamon en no, ar yíanor zoriya nuksan giya de, mani, yían añára no dekír. Kiyólla añárattú thiañ hama foredde. Buijjó né, yíanor zoriya nuksan giya de, video clip íbar loi, video clip íbar loi, ARSAr hélaf hondilla fit goredde, ducmon ókkole yían tuáñra no dekór. Buzón né, inde kita buli, zará hókkor jamaatore dilor sáñte dua goré, dilor sáñte modot goré de ítara, ami iín honodin no goittá. Iín ítara goríbo, zará iínor loi thiañ hamaiyóre fetor bala goré ítara goríbo, dukabazi dagabazi ókkol, buijjó né? Miça miça hotá hoi, ar dhahattú maincé galali goríbo, ar dhahattú de asé, ARSAre sobur kualai de asé thiañ hamaibo. Buzón né, iín ekkán onorá aijjó ken sini no faror. Aijjó ken iín sini no faror bazi ókkol. Ekkán iínoré komse kom, hé, ebbere kessú no óile ebbere hingsa ekara tuli goró na. Iínoré ekka sáñt no diyó na bazi ókkol, buijjó né? Te iín anor mani ítara sáñt don, iín ítara leké de. Buijjó né, ítara leké de. Hotá buijjó né? Allah bekkúnore hotá hoó dua. Hé, budor maze mas sai giyói, mas sóiye. Ar hodún oittal feñçai elabogói. Buijjó né? Onti ARSA de asé, dúa de hom marer Mog bagire. Ítara eçé de asé, e video bana cúru diyé Bangladecor kule. Iín ebbere halisar gudar far dehá zadde no, Bangladecor kule. Endilla bóki diyé gora fore. Ar iínore zine support gore. Rohingya ókkole de, are Allah, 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 demak Allah tuáñra no de. Iín Bangladecor kule gudar far maze sosaibo. Arkanor kule bole farai de bole, ende bole, onde bole. Ó Allah, ki hoitam? Iyattú no tar bála ki goró hoibar né? Iín goittó mone no hoilé hókkor jamaatore support goró. Modot no goillé yó, iínor hélaf no goijjó. Ar endilla bóki zoki iín no goijjó, ziín maincé de asé ótfa. Iín ebbe alek gorí sin bazar. Iín Bormar kule no, Arkanor no iín. Iín gudar far, gudar far, halisar gudar far. Zene iín de asé nat doijjar hañsar maze Bangladecor simar inti uwa. Tumbur uor mikká, ikká, zere hañçi hañçi félai félai de ikká. Iín de asé Bangladecor kule. Iín maincé hottá hoibo, maincé sine, zamana agor thílla endilla bekuf asé né manúic. Tuáñra zengori moot dito soór, zen bekuf, kiccú no zane, pablik en buijjé malla ine. Te añára itarare no hoiyum, iín de hono hók no kiccú no, iín de kalam fadi. Zara iínore support gorí re, koumor muúntu de asé, iín ó ibá uggwá koumor party buli hoi re, tuáñra zin koumor uore fitina golai do koumor bútore. Yián sóiyi no to. Zara support gore itara, hoi di itara back side me itara background. Zara iínore de asé guide gore, itarare hoi di. Komse kom onora tuli to iín buza foitto. Iín endilla clinic iín de asé, maincé dóri faredde no ni, public e buzedde no ni, sini faredde no ni. Buijjó né? Endilla bóki ze koumor no buli keén de. Support goitte mone no óile hók, jamaat nize mare boi táko. Tar bade koumor lói duka bazi táka.